университетым адыгэ кафедрэм, адыгэ кафедрэр ары сыкъыздикӏыгъэр. Тыхэплъагъ кафедрэмкӏи тэри тиӏофшӏэни тищыӏэныгъи ехьылӏагъ адыгэ алфавитыр. Арти ащ ехьылӏагъэу сэри гущыӏэ заулэ къэсӏо сшӏоигъуагъ. Кӏо, адыгэ лъэпкъыр гощыгъэ зэрэхъугъэм, адыгэхэр, къэбэртаехэр, щэрджэсхэр тӏоу зэрэтфырэм тегъапэ зэкӏэми. Зэкӏэри зы алфавит тетыгъэ, зы бзэ тетыгъэхэу зэкӏэми зы бзэ рыгущыӏэщтыгъэхэу джы алфавитхэри зэфэшъхьаф, гущыӏакӏэхэри тӏэкӏу зэфэшъхьафхэр зэрэхъугъэхэм ащ тегъэгумэкӏы ыкӏи зым фэтщэжьыным бэрэ игупшысэхэр къытэнэсы. Хьакуамэм Хьакомэ Инвер зэхигъэуцуи къырихьылӏэгъэ проектыр ащ ехьылӏагъ. Джы мы проектым ехьылӏагъэу гущыӏэ заулэ къасӏо сшӏоигъо. Алфавит проектэу вариант пчъагъэ хъоу къызэлъиубытэу зэхигъэуцуагъэм нахь къекӏоу алъытэрэ вариантыр къыхахыным, дырагъэштэным авторыр щэгугъы. Апэрэмкӏэ къэӏогъэн фаер, ежь Инвер бзэшӏэныгъэлэжьэу зэрэщымытым къыхэкӏэу мыщ Адыгабзэм ибзэ хабзэхэм хэшӏыкӏ дэдэ афыриӏэу щытэп. Арышъы, ащ ехьылӏагъэу хэукъоныгъэхэр къыхэкӏых. Апэрэмкӏэ, макъэмрэ тамыгъэмрэ зэхэкӏухьэ. Инвер, макъэр щэ, мэкъищэу зэхэтэу, мэкъищэп ахэр, тамыгъищ зэрэзэхэт, тамыгъэр ары. Ар нахь макъэхэр ары. Ар апэрэ. Етӏанэ. Сыд фэдэрэ бзи фэдэу адыгабзэми макъэу хэтыр ау къодыеу мэхьанэщт дэгъу дэдэу къыӏуагъ. Макъэр пштэнышъ, хэбгъэкӏынэу, лъэгуандж зыфиӏорэм кӏо ебэджыгъ тэӏо бжъэдыгъу диалектым зы къыхэфэ, ащ нэмыкӏэу улъыхъумэ нахьыжъымэ къаӏоу гущыӏэ заули къыппэкӏэфэщт, и лъэгуандж зыфиӏорэр. Джа закъохэм анахь хэмытэу джы зыфиӏорэ макъэр тыбзэ хэт. Ау къодыеу хэтхэу нахь макӏэ тэшӏы, нахь псынкӏэ тэшӏы тӏомэ, лъэгуандж тӏожьышъущтэп, лъэгуандж тӏон фае хъущт. Псынджы зыфиӏорэм, мары, джащ фэд, макъэу хэтхэр хэдгъэкӏын тлъэкӏыщтэп. Мыщ фэдэу унифицированнэ хьарыфылъэм ипроектэу авторым къытырэм адыгэ хьарыфылъэмрэ къэбэртэе-щэрджэс хьарыфылъэмрэ зы ешӏыхэу елъытэ. Ащкӏэ щысэхэр къехьы. Гущыӏэм пае искусственнэ макъэкӏэ ылъытэхэрэм ащыщэу искусственнэр сыд фэдэ макъа ар? Ора? Искусственнэ макъэ бзэм хэтын ылъэкӏыщтэп. Хъун, етӏанэ зэфэтшӏыщт хъущтмэ. Мары етӏанэ жъу, цу, шъу зыфиӏорэ макъэмэ ятхыкӏэ зэблехъу. Ахэр в, твердый знак, в, мягкий знак, ф, твердый знак зыфиӏохэрэмкӏэ зэблехъу. Етӏанэ, къэбэртэе-щэрджэс алфавитым имынэшанэхэу, ау адыгэ алфавитым хэбгъэкӏын умылъытэн, хэбгъэкӏын умылъэкӏынхэу авторым къегъэнафэх шъы, чъы, жъы зыфиӏохэрэр. Гущыӏэм пае, етӏанэ, шъыр апэрэ вариантымкӏэ адыгейцэмэ моущтэу къаӏонэу тэӏо, оӏо. Ятӏонэрэ вариантымкӏэ къэбэртаемэ моущтэу къаӏонэу оӏо. Ащыгъумэ сыда зэрэзэтекӏырэр адыгэ литературабзэр зыфатӏорэмрэ къэбэртэе литературабзэр зыфатӏорэмрэ е о пӏорэ апэрэ вариантым моущтэу къаӏо, ятӏонэрэ зыкӏи зэтекӏырэп, тызтетым тытетмэ нахьышӏу ащыгъум. Апэрэ вариант, ятӏонэрэ вариант Шӏэным пае разнэу тӏори къэстыгъ. Но это не для принятия. Къытыгъэ хьарыфылъэм ипроект авторым вариант пчъагъэкӏэ зэтырифыжьыгъ, вариантхэм ащыщхэм правилэ шъхьафхэр къапилъхьажьыгъэх. Ау а вариант пчъагъэкӏэ зэтефыгъэ зэтырифыгъэ проектыр зэрэзэтекӏырэ дэдэ щыӏэп. Ащ нахьышӏу псынкӏэу, нахь ӏэрыфэгъоу хъущтыгъэ зэтекӏыныгъэу хэтхэр шъхьафэу къэбгъэлъагъохэу зы вариант зэхэубытагъэ къэтыгъэу щытыгъэмэ. Адыгабзэм хэт макъэхэр литературабзэм щымыщхэу, диалектмэ къахэфэрэ макъэхэри зэрахэтхэу троичная система, четверичная система зыфаӏохэрэр макъэхэм тхэнымкӏэ якъэгъэлъэгъуакӏэ зыфэдэщтыр, орфографиер зытетын фэе шапхъэхэр нафэу ыкӏи ӏупкӏэу зэхэугуфыкӏыгъэхэу къащыгъэлъэгъуагъэх ӏэшъхьэмэфэ Даутэ, Кӏэрэщэ Зэйнаб. Къумэхьэ Мухьадинэ, Шъаукъо Аскэр яӏофшӏагъэхэм. Зыцӏэ къетӏогъэ авторхэм яӏофшӏагъэхэм ахэлъ зэкӏуныгъэм, зыкӏыныгъэм къекӏоу, зэкӏуныгъэ хэлъэу къытщытхъурэп мы, къытщыхъурэп мы алфавит къэгъэлъэгъогъэ проектым. Итӏани, Инвер, сыкӏэупчӏэнэу сыфэягъ, мы статьяхэм ам къэсӏогъэ авторхэм ястатьяхэм ащыщхэр Зэгъэшӏэгъэнхэ ахэм арытхэр зэхэфыгъэнхэ фаем фэдэу алфавит нэмыкӏ щыӏэм анэмыкӏэу зыгорэ къытесэлъхьа пӏоным ыпэкӏэ. Кӏо сыоупчӏымэ тӏэкӏу къемыкӏуӏоу хъущтми сшӏэрэп, ау ахэмэ уахэплъагъа? Шъы зыфаӏо. Кӏэрэщэ Зэйнаб истатья Зэкӏэмэ седжагъ. Шъаукъом, Къумахуэм, О ӏэшъхьэмэ фэдэ. Къумахуэ закъом сеплъыгъэп, седжагъэп нахь джыры Адыгеим къыщыдэкӏыгъэу статья Кӏэращи, хэт лӏэужыгъуи, псалъэм къихьи, Соц Адыгеим, Адыгэ макъэм къарыхьа зэкӏэ хэупкӏыгъэхэу папкитӏум фэдиз яӏужъуагъэу симашинэ уадэжь. Джахэр все я пропустил через себя, через себя. Рациональнэу хэтэу слъэгъухэрэр къахэсхыгъ. Дэгъу кӏо. Нахь сиакъыл закъом зэкӏыгъэ. Анализирэу джа фэдиз зэкӏыгъэ. Дэгъу.